klu wan lei klu ni ma deu bora ba oi rong klu ha oh oi sure ah rong klu ha oh my ơi oi sure sau rong ni ma deu ha sau rong ya ma deu ha ô bà thà lên rồng thà lên abon na oi shor oh bhagwan oh prabhu oi shor oi ja oi shor Sudah lese ro. oi shor shor ne ma ro la kok Harus makan masih shor. Oh betul sikit ni nak ngomong live sikit. Live sikit na nango. Angkau ni komiti rancung tak betul lah. Mia Robibar dini kaisa koktoma kotor kaisa kase phebani dumbu narkel kunjowo berenai thangnai rok rung kawi nai tongma jorawo rung philjagoi thidi ngai thamake a rungo kaja borok ro norong nugui mangkhana o video ni mangkliwo rung kapuruni simi rung kulungma jora belanya kirima chisesa kaisa patimung pati thangka dumbu narkel kun tourist spot norok khana mangkhana a video ni background wo lukuro kirijagai mutai rongno suri tongmani lukuro kirijagai mutai ni mungna harui tongmani o kulungnai borok rongno banchi rijabadi hinui tai sumung boti selai tonglakhya borok o tourist spot ni no naikolnai bodolok ba adonglokni phasingkobo aro berene thangnai porjotok rok ba tourist jodi kisu wngkhakai borokno pusuk jorotui safety rui man hinui tamni hingkai rung tuyo kasai thangma jaga phana life jacket riya hinui tamni hingkai tui kotomao borok kologai thangakai bahake banchinani life jacket chara omoni proof of video ni mangpiliwo kasa phema bonorok dugui mangkhana ngakai belanya kaisa patimung kotor patinani ngtutui ngai thangkha dumbur narkel kunchni tourist spot ni mia pati thangmani o rung pholjangmani bagyo kaham wngma bai keba kunu wnglia o rung philjak thani tabu kok khaimano oro se kapal kaham wngma bai kaisa patimung kotor pati thani phara katimani kintu next rogo busuk jorotui o tourist spot thangkai berenai rokni safety amo bo kaisa sumung kasawi phaikya busuk jorotui bokni safety tisajaka naharjaka o tourist spot ni adorongni bisingtui omono sungtai tamni hingkai masing jora phaikai kwbangma borok bodol lukhungni buma bufa busa butui chirai khonai joto talangoi mutui hai tourist spot thangui berai laio takai borokno bongni safety ni busuk jorotui kaham naikolmung naharjaka amono kaisa khok ngakai amsa kok sawunya ang ani video no mapari sinai rok ani channel o chachakai like subscribe share khaidi muti haitebo katal video rok manani bagoi।